Buligo Chirasi Bringo Bia Monibrishu Tesa Libre 102.7 and Aboigo Ansinsema Ye Television and Ambe Mokima Etuani ni Yagetembe Sokoro. Lakini onyo rumu ntokunya gukani ngati yako ligi ntugo kwa miriri. Tigako ligi kwa miriri. Tigako ligi kwa miriri. Na gukani tino ninje. Na gukani ti ukamiriri. Ngagotebyo nsali okarati gake turabo ko babantu. Okay, bono. Bono na goroje. Osali gitera kini. Mutu etuli muikirano. Yani igongo tubale emechane tonyo mwana tiyakonya koreta chinyeni ga nendagire nchabu che studio. Bono karati usali. Matiri tatalieti. Matiri konyora. Matiri tatalieti. Kato konyeri. Bia konyora. Igo matiri tatara. Tindikoli vinto vichabo. Kana baba. Umusacho namonyo lega. Nendagire kwa muliga baba. Namonyo le koldo ga kulira. Indi kunduma. Chimena usaliko chimena chiali ngande fry. Matiri tanara chikuna kiasi parete. Tindikoli omena. Niki ukwebeterelia kulie ndagire mbe enda yanye ukuruma kinya kulira ba. Rakire no saliko teganda gotega chenda. Kwa baire buya. Ndetera ndoma. Kwa baire buya. Nagenda kebara kwa razangu matali ni raya nene gaseti ngona gosoma. Lakini usaliko kwa baire buya. Na baire buya bono ninde nganga mali. Watire kulie ndagire mbe. Na tiganga kyo saliko ine ndagire mbe usaliko bono bolingo matiri tanembe ya. Tiona kontagie se komene gotenyerize katolieti sokoro tolieti tiona kontagie se bintu bitali gumchoro ebintu bitabwati ubwa mate no muroberi bano mami tindage taturagirete nae tindiko okay ometekero gukwara ikononye mama ni gwiti nchitindiko ri omena namanye kuri omena tindiko na avocado korra kwari ro boro tindiko ri avocado okay mbamanyete avocado ngoli ne chingene igonga tiago yo takako manya ko bwa ekirenge gyogo force matiri later saliko karatiga tindiko ndo bekire chigoni bebajare nge mali ase office yane no nabe getindagiririga na matiri takunjinjo njena kyotandangire igo korra mepi sajina kwenda kwa kyotandangire nagenda ke barango ira na jara kisame jirebusa igora nyore nayo ukaliete matiri tatakwenere okay matiri tatali rire onyore omuntu le no mobuye bwato bongo bwikiraine agotubara chianga chiago nendagira kurusia sa goliro ndira bono ko baretande etuti pisti te ko nyare kan onde yora ali bintu byao so omaite naromo abana mbaletu na buge babo Junior Soro na babo Simon Bonyancha bakulirimo hakuyu uyu mwanya bantu bu nkike bona hakuli ngocha gokora igongocha gocha saba ligiri na bategereri nabe kajisani iga baligiri ndagira okay arafu nsaligo na baleterekere mwatumire ekyagere mugutumia muri wanja Mangana karibu sana good morning karibu sana sasa mayenga mbona mambi moncho motegereri all right kero kitukura lili abira tutu banyete kero ligo kia bugo kia amana kunyo gokolekana nama tuko maketu aroche skuru lia utumishi girls eko ya aboroku 15 momo gusiri obugima bwabo na maiga yaye footage go sechi bicheche CCTV korokinga andake ngaba nambara banyeruka barubire kusambe skuru yo igeli tukeli elio na skuru ende ekaya ali skuru goro boigo skuru aikabono gusi mushakate ukiona mwenzako akinyolewa tie chako maji nandi ya tuikire gusiga skuru lia sametomo lero nogetegalia bono ingane yasuri kuletu buoba yasuri koba tumbo choto saba ibuli bangi sana namono asura yobugusima mbia bono ne omuikoyo buko yibu skuru na jokorwa nikikira abeke sokoro lakini osaliga karankoli lie mechite ya kwanza iko iraisi lakini chisukuru wae chiko yero nsaligo igokora maybe sachinde biashara mbiga karobiga kalebi ngabiga karego koleka turuko igwe chisukuru nsaligo ekiagera bona yoroche tali asobobe abana gote no bale gali onyene chibakurugira no chire gali abali baroro esukuru abana ko bale okay onyene chinko abatali abana abakoli emere muboko rwambayo no bakubira domu ime tali domu okay bona pake domu kwanya ko igwe chikoni esukuru kegete kwanya ko rumwana kunyesiga kwanya ko rumwana bwesukuru ga kunyesiga de domu okay ngairende bano muriro kurwera sokoro manyete omuriro nabo chakiona onyene estima yoka estima chinga kinchiro konyora ngane estima yoka actually chishawa ekero konyorenge shawa neraro na ebinto tima itinga ingi kwali gukwana ngoro ya mangana jikoni
eshawa machari ya witeka kurugura omonto bwesibi Okay. ali estima eli nero nko chire chialipuka sana ekero wiring etakoriribuya gose inere gasi osomerete Esikatikiri. ekero kogenda koira omonto buna onkorogo go fix eli eshawa na onkorogo tasomerete go fix eshawa Tigakwenda kuchime chisoketi chire chisalegete chiwaya chianga chire hanging chidom kwanyora abana buna riri bakonya wonjuka na gosengo sibi barenge amacha akunire amacha asoire socket ebintu bunebi nande bono kwanyora abana mbarorora babegu abana babwate ill intentions kwanyora ngana barabu barubiri bono sukuru ekuru kuligeria omwibuli otomira omwana esukuru kirenga omwana yasome sana egia kabiri akura masoma ebi mapema aira ne kali buya Paki. esukuru ekero kuya omwibuli nkumiale nabira unyaleka n'omwana oyo yire omwana oyo ebintu byasalikire byo omwibuli ago kigwakana nunyole last year ntwaro chigali mapema esukuru yamoge kuya abayibuli bagasabu kibasingi sana teen boys esukuru ya teen boys abayibuli bagakaniwa ekero ngwikibesa mpaka omwibuli akobuli kibesa ichonsi nale gosomeri omwana onenkuli esukuru mapema actually barenge wakana 49 close to 50,000 kero moiboli as damage ya kolekanete as ime county area Kericho yani ebintu enibo yanyalete koya nigo yabiterete aboiboli bakana ngechiri bwa 50 kero moiboli bona kigoro toko boliga adake ekero kuligeria ebikore biga sameta tena manyikana nganki umuliro lyo chirete numuliro otogete kolengibo niga andake semlichi semi negenda kuligeria na bigwa bati nibiskuru buraibwe skuru andake kumanyanga nki umuliro bwokere sasa skuru ile nando nsaliko tali ase skuru inchengo kwanera noroche obwa matobuya abalimu boka batwaro obwa matobuya boka abanyene basikaine banchaine okay arafu nsaliko abalimu nabaro basika abayibuli sana abayibuli basikari n'abalimu buya ikoka ndo tenga abayibuli mbaga ndiko sambe skuru Unsaliko tegerera yenko erese tatu mwana nchitinda manyaronga mbaende kusamba kuseba alimu kusengi nani abana na baroba sikaba usuka tenga umwalimu na imoke agenda sambe skuru asako somi norocho nsaliko aba alimu mbarororo okonyora mbaigwana ni na balimu bande mbaigwana ni pi bono asoko taigwana na nga yubu amateno ko yigwe skuru bogochira naba matembe chako imokali kebiriti yabu atazambe matembe chene letali omondo omaite bono sokoro manyete bono urakona matembe na peni gesora no ategera te bono higa sorry gesora tali yake manyete sokoro ndiro rokonyora buna bona abana bali birasi mebonsi chidomu chiai ondata iye domume abungo ko bole abono wikirabu chinsa buna mugaso igabuna bona kero kurikirerio skuru ya sameta bono gosinyunga kayogo chakere yogo tigera abanyanyimbo obutuki bokorekana gotigera DCI kore mirimo yabo ngonyorora abana bale ebirasi imegosa abana bare kwanyora nga office ya yiri wasinyunga ngakianya arekana igonga magana na manga okorekana asoko yagwechi skuru na ikine kiga kogera serikali bono igerigetie kwene kebuna abo bwatari bechi sembi batarire chiskuru anamono chibonding kumanyanga amachiko aliyabwene tukubwatigwa nabwatirie asobwagachi onyene birasi onyene chi dormitory nchiagachire security go se safety measures nchirigereiri kakimanya ugakari mugundo gotore chahe olengerete ukobera umwana chibese go sukuru okirete iga nge sukuru eri yao sobegete omwana oyo yari pukire yayire we style umuibuli ogosoka kurugiga abo we no tachanze mbage bono nakekore mambia bono mwancho mategereri tokurari elinga ayo muibuli ayo mategereri andako mulindi wo mwana abwe skuru ando sesole mambia bono ebikore bigakero bikwene kigwa ansongoro wagusi bono mambia nechinga kichinde ine aya sokoro kwago nkikire serikali yakole gose sector ishemi yakole nkikirigino gokole kana ligerutanga ibikorwa biga na sokoro kuno muibuli bono mambia omotegeri omugushemi to bono mambia andake ekirigiri kyonkiriki asoko tanga ibikorwa nebigambi erekiwa Saka kuna 0741583878 0741583878 utalikuwa ngake rugo kwa nabiranga libyo nabokwenda se mitandao boyigo tubekira kiago gali se mitandao tunabona mitandao leo Facebook so agali comment section elitari ya ochi sema chiri ogende tukubwatie twande yagetembe kurwa naboyigo kirangera ikia wonkere kinga kichi skuru chikale koyiga wasenga kichi skuru chabiri chiko ye chikoleta asara enene sange kirangera ikiao ningana yabirige kone kumwancho mategera ya sama tuko ama igatali bono lioka ebintu byabiri byokolekana nanzen ine would think would be the right measure se serikali went to goira andake sector isemi went to goira kwene kinga
ebintu ibielire abana bitu basome byachi skuru chibe bya nomorembe obe n'obusira bw'ikisemi lero kwangokirya sekesongo nonsen etuani Gatembe. Hello, good morning. Good morning. Chinta mechi ni chanya Tero Plaza Mokoti Justus Nyabanda Junior. Aye tata Mokogoti mbiyole. Mbiyande kabisa unsaligo ngaki Matilda mbiyara aguna sokoro. Mbiyama yakirima yakiro chega aye town ya Busongo ngakiri. Busongo nentagera rundo chenga kagasoga atongire nonye torote ngaka andeo kagwa kakarura kinya kagasoga atongire nentagera ru. Karibu sana subirigari byako monene mambia bono. Karibu sana, good morning. Bono kana yoko samba cheskuru unsaligo. Nche one thing I can say in person in chomo nyene ntaligo be kamontondo rogo tubirengere bya montonde. Ndatebe nga it is demonic or satanic because oise koligere kero tumishe gas ya yete. Ntotebe nge school we yumba abwate umuchando totebe abana bali mumba abwate umuchando. Yes. Na kirene nande gi akire school we nande yi nandoro chibono ende nande kaye ya seminary something St Joseph araforote samete igoro ya yete abana bare kirasi me bagosoma. Chibono ge ntondo is like egenteke kirna demonic plus incitement ingo tokere from stakeholders not only abana. Inchebone ge ntonda atebe neke abantu baminto bakomya masabo mone gentege tangani plus Onye yali konyale kana school chitware the CCTV cameras. Yes. Na boto konyora ngakinga yumo chando yugo chakera. Ontali babana boka kero bachakire ngamba tete go samba nkonyora bari umwali ntino mwali munimanyete. Konyora bari umwali mwoyomo okuba inside. To an extent paka kwanyora ngabansire ko kolege. Bono pia tocha mutwense like stakeholders to savere binte because yebinebire chonsa ariko tokoboko samba tomenye terinebirecha. Right. Bono mbia mona ina ara maoniana. Asante sana Mungu, asante sana, thank you very much. Mbia mwalimu, asante kuruchisa mochiri chenye Telo Blaza. Gatembe, good morning. Hello. Ayo zaligo. Wakire na tabiole. Wakire buya zondigere taliya gaya. Yes. Ne chate. Ngaina agotika gusera kimi agutalia agayanganya kuruo. No jonjore kuruo ne chate gwari sokoro. Na ando ndigiri umugaka bwe myake mingenera munna munganye nere kuruo. Umugaka bwe kenyoro. Echete Junior. Ngomulia sokoro. Mapema. Ili kwana tikakondigere. Karibu sana Chate kurichisa mochiaruora. Janta somo jada. Yes. Na gotagerera coding na itenda atebeiga. Mangana yugo samba ji school wa ujire mono sana. Egentege tangani. Egento yakora paka school cha misunderstanding between abalimu na abana. Egentege tangani. Endagere yabakwa gwe school. Naboko nyoranga abana bairwe ndagera batisa ne gidiko se bairwe ndagera enke. Oh yes. Ugo via jakerabu. Yes. Amadem. Abake baroko nyaba batali kwande nabo amadem ayibakore. Ole bitune vingo usaligo biraja ngege ntunda te tuno misanda zangi batali okukole ngento bayigwana naliende. Abali mbao kokole bintu biko bagene stirende biko gajya abanafuze agego ara gisukuru giwe cyasa. All right. Ngimo kiwanta ukolekana. Amasaba buje. Amasaba buje osaligo gisukuru kisidi kigmente tego sambu. No toramu. Santa. Ira utaigwana gati abalimu na abaro kigwa ndaki na kukoleta emechendo Gatembe. Good morning. Hello. Obutole. Gatembe. Good morning. Yes. On saligo, on korogo, na madam Matilda. Ai Joshua. Wakire studio. Wakire ngo yobutora. Nala kata ebaiga. Kata mande kolera masabiki. Yes. Odio ikire waka ya ikire gosoga kyobo mwenge. Yes. Kwa tena abatire simisika mpaka na uniri. Igora kiwala to obutoire. Yaunia. Nyokemono straight ya somo chata. Okay. Yes. Ibijin school kia chaka koji ngabarenga bono noche muna ejuga ya yireiga. Bono ngo chaka chire koji. Mugandenga ya bono ti aso mwenge tiga baiga. Itanga ni tiga totume kamaru. Mapema. Tobe kama sawo.
Onkorogo tumia maru. Mapema tumia maru tatondane. Na inche ntumie koruga no ndatumie. Straight. Nande chisukuru chibabeke chisistibi. Kama mumine ndoko beka magoti nse. Magoti. Agera to chikoba go chimodu. Ngai mata moyo ale na musaliudi. Nche no ndaiga. Aya baby. Ngote abanga beka amaru ise. Amurangeri aye baby. Mata mumadiri da. Tumia maru babegera to chikoba go chimodu. Nje nda tukame tusabe. Wanyora chisa mune kiali ana Joshua Manono. Mbiamono sana, asante. Asante sana Joshua Manono ugatonyole. Kora chisa muchabo koma gali bunchali. Asibirengera liera kote amasababu che. Abantu babika marunse basabe. Igoto baise kumubwata bobeno kubeka marunse. Tali buse yaitira bamura. Ay neva tali gichange yaitira bamura. Ndinaru atebenge ugatonyole no nkroko batebire togende kuliye ebintu by'ibitindi yaya. No kubeka marunse na kusabira chisukuru chitu ne sector isemi. Wanakinga ebintu byonse babiruya 074158 3878 nkiaro chegerel kiago anda kinkira kolekana inki tuwentokora unomo Kenya omugusi nki usesere ra kolero erigere bikorwe biga bigusambwa w'isukuru sokoya nemerugwateka ansi skuru kwene kigwa nga yanyare ko bagekwera inki usekere kolekana Getembe hello Alo Getembe. Bono nsaligo. Getembe. Alo. Hello Getembe. Hello. Edimetinga kiyamo be ya trouble ndega iga. Etweni ya Getembe hello. Getembe. Okoranga timetinga kiyamo bera kulinde iko sawa ngomanya tuli ekikere teko koruo saligo mwana one egente getangani bwa matobuya gati ya baiboli abalimu na abana egento bune kibono bwa mateko bororo buya nando mwana karo mwalimu aga omosika gochiabu no mwalimu omone no sika baba ke kogenda egento bune kige ko buya baiboli kogo che sukuru ni very smart very accurate very intelligent omwalimu kago tebiriga aye igwero mwalimu nako gotebi wasoka wakora kikwagenda okay egento kende inkagiga ase chisukuru chire chindagire chintindi nchibaise kobe kugari ase sukuru kogenda chindagira chintindi minute chinyasole minute chibuza minute chibirabu minute nini se wani siande facility onsaligo tigango tebinte bibise komo chani birusi wororo birusi wopi onsalige sukuru te yoranyole koja na endege ntoko jana kumineke ngiye kogera chisukuru chiko na koja ekero liria matemo ago chokoro gokorwa anene mono KCSE bone ganga kiki ngangale so kolo motienyi kitole okay sukuru ke aujo kama ndike amka mwalimu ndaboli omte ebintu binde byabere bikoiranga abana bunabona abamura gusambe sukuru uko ngamba kane tikumba basakoligere liko semani ungo chese yalinge usena timuki ngaba kane unari kuyu chatateba kuyu nganda ke abana baga ntikulie nyama lebate biga ya nyama ebi budget nene yaro kali sukuma igente igyo bunabona na igwete nga abande bagusambe sukuru ngasinge njo chitali kichama temu cha onchoreligwe nga matemo chitari kicha matemo cha chenchigwe bona aba boroki wabage chiri mbatageti gento ikyo iko usikulikele biyobwa atina bakonya nebintu bikesana bintu gukorwa ebintu bintu gutatuliwa gukorwa asubwa lakini byaleta mechande menene byaleta sara byaleta gusira kwa magima byaleta ugusiria kweni benyinge kubukatikana nebintu nebiga ebike nande osarange ekero konyora nga boroki wambaro biriti ko yento buneke fununu ngoigwe kanere abana mbako bambakwana konyorore nonyo mwalimu narote bigu sembo embeo ya gusiranda ke omwalimu omanyiwe osabana mbali bayigure embeo yiye kogusa nere buyekera okwo igure buno mwalimu ko igure ngabana mbaro bereti egente kikia mwakirira kwa basiri yes mwalimu kige tamboke kyabene konyorore ngabande ke babwatiru bataraikirani ege koro keri kwanyora ngamba bwate bakanonye ne petrol ya betereri skuru abana bayigorero Nara saligo asipaitinda ya abantu abaterine b'isukuru bonzi pamoja na abarimu abanene kogenda kwanda paka bali abake na abayiboli bonzi pi ntaete sukuru ende yonzi bite toka kebwate TV
mama ke muntu ukwana tigango tebi ninje na tebi rumugaka James eri okay abona aya sabana bawo bagosoma no uganiti TV tetu abachokuru okay onsali kandros pya se TV ego toke sukuru abunko enda mbune TV ingatendu tese sokoro abana babwate right to entertainment chisukuru chinyinge chibwate entertainment babwate chi TV babwate musiki ande babwate lituko timetable nera roro lituko babwane tukwenda na ndo nyoliga sokoro buni gatubwata mangana ko CBET na CBC amangana competence based curriculum eyuga niti umwana abetali krasi moka umwana ganiri agende gali egokie atere atenge airuke aminyoke akore kiangu ebintu byonse na byanchira sene onsali okwanya ko batikitete ne timu fulani uratikitete drive na direct man you wi arafu kama kanyoru mwana na roro wanchite Arsenal we bona kuikira igabono mani yuna Arsenal chigwaka Forest Camp onsali ko bono gali umate gwa komoro ngaya muisia kuikarasi matumbuye ya kuikebwe ya ngopeti tole okay ba peti yo mori onsali ko bono gali onande bono na romo chana ande kuikochi ko ande bona mangana yo go beti sokoro nkoso ko ona te goso kaisikori asanse sokoro okay ubwo ayoroje ne jengo kwana ene pingo kwana nechisimi abana baitomba baiseko nechisimi skuru nando mwana nanda balimu mo baiseko abana chisimi tabatali presio mwana tigacha umeresi minka ko naratake sikwa pemberezi kwara sikwa sorori mamake munteke munike ngakoro one binte byochi gwakwana umwalimu tafasa ko mwana esimi umwana orwalire umwana tabwati pocket money esimi yagutumika ne yo mwalimu kwanyora ne matron agutumika ngakiako yetumia bona gose umwalimu umwana tigarwe namba ya ise gosengina gose guardian okay arafu bona kirarule namba omwalimu wakabwika aro guardian omwana oyo iga na igwete bobe munyoka gocha tara gosenya gitari to komoira mapema omwana ngati akasokora achite sukuru ne bintu ukwanira boniga na beko bako mwake nkonyora omwana nabwato muchando ole private gosore personal aligiti gukwana no mboibure na bako genda ali se matron boye gwesimi okwana gali na ndonyirani no maeto bwangu mwana bwate bugo type we okorire mapema abo likirege ndogete sokoro ntogo chaka ekireke nchoko igwa mangana yonkorogo ayandabwa ate obuturubanu no kirmiti mangana utabwa tu mutiro miyaga tembe bono man bangorora ategeka unakibacha tali aito tuga tigendrai kwa muri tenabo koeres aye toko endango nkorore gazi onsaligo tonyo netimo sonde no maitenga kinya tiga gotera eri ugiri yotandi koreki ndiko gerengo metenyo maji Oya kwa na material asike tonyo le sese gokuga liyukunya kogendi kunya gutamagi uko wakoyero kesese mokogi ekunya gokuga sese mokogi sese ndindi buya unagakora kurugeita tie kumnyoke gochasole lakini yeliyo kutenda gokora iga koigwe kukoyi gwireke mnyanyuma abwa mukore gabo saliko sese yego kokage kunya gorena gochimaiga teriko genda no bugima bwae sokoro teriko genda sese mokogi terikoroma sese mokogi terikoroma Jidaika emrongetano na isana mche mtukuri chinsa nibere chabo no mambia emorobuli kurunga etuani obosemi obanenenga abayibuli baito abantu abakristo chikanisa na abantu bonsire bali barabatindi babana ene kinga tu akolire merobuli miyayi gusabira iskuru na kwene kinga bali baito na seboti lwiskuru merobuli yankubikwere kolinda iskuru chite chikunya lingutange emerero eyu akoleta asara nabigona kwirira amagima ya boro kiwa na bana baito iskuru ndake sokoro engane hao igorengane igayo mweli onsalige kinda kwane ase chisukuru chiri chanyo rireme chande yige mibasokaneye onko batebi pole sana ikiagerese na beri bono rinde dande bintu dande bigo cha kugorubuya kakinse na beri moremereri na bande muroche chisukuru cheno chitaraya beko bolendi bono igaboronge kabisa beko bolendi chisukuru chonsi ipikusi ya ito Nyamira county Kisi county na chinse mo chonsi pia se mo antegerete tabatali beko bolendi mapema onsaligo narayimbuate nchirendete iyo ntubwati kitora kwane wizara ya YTSMI mukibitambukiro biribiganeirie na mwana ga korunka moya madili ari abwenerete kwanira umwana uyo iga nonyora nganda kiyo gusaga no kwa biri bintu bune biga bigo chigokorekana echi skuru na baba boka bagokonyana na bagosembania na bagotanga emeroberi iga tiwikirana nabo biko busaga ni muno bugo so busali buno bumbo wikirana se echi skuru ngoro kwa Matilda ke muntu
basi bado mwenchi muligelinga kuchakira chinsa chiri ikomere bire kurutwa chagete gaboro mambia murobuli ochiri nkomo etuane yagetembe ege kuzigigi makitu sagirika ensemigano tukura kula bono mambia chikuraga isa tukura mangana mayina Ruth Kemto lakini baadaye mugako mkoronaso asesebuli rimwina request hour akuruga Eugene Matuko na Irene Kinga chibi chensebuli ende mugorokura Junior Soro na bigo Simon Nyanja no balikadi kwelekea byose biruya nsubuli robo nene kusiki makia Wilfred Matundura nchikuru kwa Geoffrey Nsaligo mwana buli robo mwanchumuliro motegeli. Bye bye for now, God bless you so much. Endelea kuwa ndani ya Gatembe TV and Radio. Bye bye, nyesaye ngoyo.